nakon susreta koji je nacija čekala. Otac i sin rasplakali milione. A onda je Nenad Ćubić Ćuba šokirao izjavom o majici koja ga ostavila. Njegove reči lede krvu žilama. Priča koja je potresla ceo region i na koju mnogi nisu ostali imuni, jeste potresna priča Nenada Ćubića Ćube. Na ime televizija Pink pronašla je Nenadovog biološkog oca Gorana Pavlovića. Obzirom da je DNK testom utvrđeno da je Nenad Goranov sin, desilo se suočavanje posle 19 godina. Milan Milošević je ušao u belu kuću i saopštio učesnicima da će Nenad Ćubić Ćuba krenuti sa njim u Šišabar kako bi upoznao svog biološkog oca. Draga je Lito, kao što znate u toku prošle nedelje, urađen je DNK test Čubi i njegovom ocu. Rezultat DNK testa utvrdio je da Nenad Čubić Čuba i Goran jesu otac i sin. Drago nam je što smo uspjeli da utvrdimo da su njih dvojica otac i sin, a sada nam ostaje još jedan korak glasilo je pismo velikog šefa. Čuba je istog trenutka napustio belu kuću i otišao sa Milanom Miloševićem, ne bili se po prvi put susreo oči u oči sa svojim biološkim ocem. Čuba je bio vidno uznemiren. Kaže da je ceo dan bio raspoložen, međutim, kako je pala noć, njemu je pala energija. Na pitanje da li je spreman da oca pogleda u oči i odgovorio je da jeste, ali da je siguran da je majki sada loše, da ispada da joj udara kontru. Dodao je da želi tog čoveka da pogleda u oči i pita ga ima li srca, zašto je ostavio njega i brata. Nakon razgovora sa Milanom Miloševićem, Čuba je otišao na Rajsko ostrvo, gde se susreo sa svojim biološkim ocem, Goranom Pavlovićem. Goran je na rajsko ostrvo stigao čamcem i odmah poleteo sinu u zagrljaj. Čubin otac je, u naletu emocija, počeo da se trese, a Nenad je samo razvukao osmeh. Njih dvojica su ubrzo nasamo započeli razgovor. Ja sam Pavlović, Tvoja majka nije htjela da mi da potpis da sam ja otac, ni za tebe, ni za Stefana. Kada sam odlazio u socijalni rad i pitao za vas, govorili su mi da sam niko i ništa i zbog čega sam došao. Dok ste bili u hraniteljskoj porodici u Smederevu, dolazili smo moja majka, tvoja baka i ja. Socijalni rad to nije znao. Kada su te uzeli Zoran i Ljubka, onda se izgubio svaki trag. Više nisam imao nikakvu informaciju. Taj Vojče, Vojkan, kako se već zove, Đubre od čoveka, socijalni radnik, pričao je Goran. Čuba je zabrinuto pitao da li Ljubka zna za ovo. Da, nikad u životu, sutra da ti i Stefan kažete da dolazite kod mene. Ne, ta žena zaslužuje svu pažnju, i ti, Stefan, da je poštujete do kraja života. I ja ću. Ona to zaslužuje. Ona vas je odgajila. Da nisi ušao, ja ne gledam elitu. Sestrić me zove i kaže, jel gledaš? Ja kad sam video, to jest kada si ti pričao, to je to. Tvoja majka je pričala kako vas je usvojila u Smederevu. Ja sam onda sklopio kockice. Odmah smo zvali Pink. Snimio sam emisiju rekli su mi za DNK. Hoće srce da mi iskoči. Majka ti je umrla 2013. godine. Sahranjena je u Smederevu. Ima dve sestre. Znači imaš dve tetke. Pričao je Goran. Nadam se da ću ih upoznati. Krivo mi je što Stefan nije ovde. Dobar je on. Zanima me zbog čega ovo? Pitao je Čuba. Pa ona je terala inat. Ona vas je odvela kod babe i ta baba vas je dovela u centar za socijalni rad u Smederevu. Da li znate kako mi je bilo u hraniteljskoj porodici, pitao je Čuba. Dolazili smo moja majka i ja da vas obilazimo, tvoja baka. Pokazivao sam slike. Ti ljudi su izlazili meni u susret da vas vidim. Moja majka vas uzme ujutru, a vratimo vas uveče. Ti si bio mali, pričao je Goran, a onda dodao da će ovaj dan pamtiti ceo život. Živim u mionici, Banja Vrujici. Baba ti je 52. godište. Imaju neke stvari u Smederevu u kući. To su vaše stvari kada ste bili mali, slike. Ne možeš da se nesetih svega toga. Ovde prolazim kroz Šimanovce svaki dan, svako jutro, pričao je Goran a onda je Čupa pitao, jel ima još braće i sestara? Nemaš, nisam se više ženio. Imam samo tebe i Stefana. Život mi se menje iz korena. Tražio sam vas, ali vas nigdje nije bilo. Tražio sam te kao Pantića, a ne Čubića. Tvoja majka se prezivala Pantić. Pričao je Gorana, a onda ga upitao i koju školu je završio. Da li se bavi sportom? Šta radi? Završio sam šnajdersku školu. Volao sam futbal. Trenirao sam i bio sam jako dobar u tome. Međutim, jedan dan odem na trening, drugi dan ne odem. I trener mi je rekao da okačem kopačke oklin. I Stefan se bavi sportom. On jako voli košarku. Sanjao sam te kako dolaziš avionom. To je neverovatno. Sanjao sam te pre neko večer. Pričao je čuba. Da, a ja došao sa čamcem. Sve što treba toj ženi. Ceo život smo dužni i vi i ja i moja porodica. Rekao je Goran za čubinu majku koja ga je usvojila. I kad nije imala, ona nam je uvek davala. I Zoran je radio bolestan da bi mi imali. Osnovnu školu sam završio u Prijepolju, Imali smo kuću i vikendicu. Sve smo prodali. I onda je tata došao u Milanovac. Završio sam osmi razred, srednju školu, pa sam počeo da radim. Moram da vas naučim da uzete koze. Sve domaćinske poslove znam. Jedva čekam da sve vidite, a rekao je Čuba. A šta je Stefan završio, pitao je Goran. On je automehaničar, samo je završio, prvo je bio u požegi za popravku mašina, ali nije mogao bez mene, pa je batalio sve to da bi bio sa mnom. Bio sam u vojsci, zajedno sa Stefanom. Ne razdvajamo se, kaže Čuba. Kad me neko pita je li imam decu, šta da kažem, imam, a ne znam gdje su. Zamisli koliko takvih porodica ima, jer mog potpisa nema nigde žalio se goran a onda je čuba dodao da je sada potpisao i da je to najbitnije I ja sam imao sličnu sudbinu ja sam pripao majci bio sam kod majke znao sam ko mi je otac ali nikada nije pitao za mene da kažem eto kupio mi je čokoladu evo dok sam živ da vam učinim koliko mogu imate sve to nije moje to je vaše ne mogu da vam nadoknadim to vreme, to je prošlo vreme. Niste provodili vreme sa mnom. Nisam vas školovao, ali zato kažem, tu ženu, znači, tvoja i Stefanova slika stoji u dnevnom boravku, u mionici, zadnja ona koju imam. I kada sam te video na pinku, zvao je i sestrić. Pitali su za dokaz. Ja im pošaljem i sutradan su me zvali. I tako prelazio je Goran sa teme na temu. I ja cijela nedelja razmišljam. Ko je on? Šta je on? Ne znam šta da pričam više. Emocije su mi baš... Mnogo sam srećan što sam upoznao tatu. Sada mi je najbitnije kako Ljubka gleda na ovo i Stefan, rekao je čuba. Ja sam rekao da nikada nećete ostati sami, to ne dolazi u obzir. Ljubi sam zahvalan na svemu. Kada vas je uzeo socijalni rad, deda je odmah rekao da krenem da vas nađemo. Kaži mi jel voziš? Pitao je Goran. Na što je Čuba odgovorio da je položio, ali da slabije vozi. Zatim mu je odgovorio da ga neće nijedna jedna devojka, pa je kroz šalu rekao da je u kući Gale uzeo sve, da on diktira a zatim se vratio na njihovu temu pa pitao komu je još familija. Meni je tata umro pre šest meseci, on je bio glavni u kući, a sada mi je jako teško. Požalio se čuba, a onda dodao da kada su usvojeni došli u župu, da su tada prvi put pojeli slatkiše, pričao je čuba. Ma jeli ste, donosila vam je baba ali i ja, rekao je Goran. Sećam se kada su nam kupili tabure pun igračaka, pa kao idemo kroz grad, koje ćeš patike, pa ovo, pa ono. Imam pun album slika, sve ću vam pokazati. Pa maskembal, pa osnovna škola, rekao je Čuba. Moje vreme je izgubljeno koje ne mogu da vam nadoknadim kada sam vam bukvalno trebao da vam pomažem i oko škole i oko svega, mene nije bilo, rekao je Goran. Ja znam zbog čega ste vi ušli, rekao je Čuba. Mene pare ne interesuju, ja pare imam, ali ove budale komentarišu svašta. Ima ljudi koji komentarišu da se sasluša pa onda tek za vas će da ima uvek, rekao je Goran. Imao sam neki mali udes kod la takova. Ja sam namotao i udario u auto. Ništa nije hteo da radi. Eto, smejao se čuba. Mora da bude neko da te obučava. Budeš sa mnom nedelju dana, rekao je Goran. Sa majkom idem svake nedelje u crku na liturgiju. U Prijepolju smo imali maline. Držali smo maline i jabuke. Pekli smo rakiju. Tata je više puta pobedio na sajmu rakije. Bili smo problematični. Tata je imao motokultivator. Spustili smo ručnu. oborili smo sve jabuke. Ništa nam nisu rekli. Odemo kod komšije i krademo trešnje. Baš smo bili problematični kao deca. Smejao se čuba, a onda ga pitao šta je on završio. Tamo ovamo, sada sam ovde u Irigu. Radim tu svako jutro. Putujem iz Beograda do Iriga. U pet ustanem, pričao je Goran. I ja ustanem pet. Pa budim Stefana. Ponekad ustanem bez problema. Ponekad nas majka probudi. A nekada navikneš i sam vremenom ustaneš u pet. A Stefan kao da medveda budiš, ali je vredan. Kada mi ne ide na poslu, on ostavi svoj deo posla da meni pomogne. Pričao je čuba pa dodao da se lepo slažu. Stefan ima, devojčica, koliko hoćeš. Svaki dan menja. Dok se ja mučim, ja ga pitam. Kako, Stefan, je to, a on neće da mi kaže. Neću da ti kažem, snađi se. Kaže mi tako. Baš je suprotan u tom slučaju sa mnom. Šta god pričate, meni je interesantno. Sve mi je ovo novo baš mi je drago što su se kockice poklopile. Pričao je Čuba pa pitao kako se zvala njegova majka. Zvala se Zorica, rekao je Goran. Znači pogodili smo ime. Majka nam je govorila, ali uvek nam je rekla ne znam, možda vas lažem, ali vaše ime nikada nije spomenula. Pa zato što ga nigde nije ni bilo, Nigdje nema mog imena i nigde nema mog potpisa rekao je Goran. Kako nisu posle njene smrti nekoga na papir stavili, pitao je Čuba. Te njene sestre htele su da prodaju to njeno imanje, to nasledstvo. Međutim, vi ste njeni naslednici, pa nisu mogle. Otkrio mu je Goran. Ubrzo zatim na rajsko ostrvo došao je i Milan Milošević, pa ih pitao bojicu kakvi su im utisci. Čuba je rekao nikad lepši. Našao sam svog oca posle toliko vremena. Sve sam ga pitao. Osećam da me voli i da je on moj otac i da mu je stalo do mene. Goran je također otkrio da je jako srećan, da hoće srce da mu iskoči. Nemoguće ih je bilo naći, oni su promenili prezime. Ja nikako pravo nisam imao na njih, rekao je Goran. A zatim je Milan postavio čubi pitanje, da li će promeniti o svoje prezime? Ne, ja sam Čubić do kraja života. Oni će sada da imaju sve, i on i Stepan. I dalje se borim kroz život. Mogu oni da pređu kod mene, ali tu ženu ne mogu nikada da ostave. Ona mora da bude sa nekim. Da li sa njima, sa mnom, sa mojom majkom? Neko sa njom uvek mora biti. Ti si stvarno srećan rekao si mi da si najsrećniji, rekao je Goran. Da, baš mi je drago da sam upoznao oca i što će neko moći da nam pomogne. Ako nas je majka ostavila, čovjek nije imao pravo ni za šta. Onda me ništa ne zanima o njoj, rekao je Čuba za svoju biološku majku. Zašto ti nisi upisan kao otac, pitao je voditelj. Nije htjela da me upiše, tako je. Bili smo u vambračnoj zajednici. Pokojni deda. Znači Stefan je bio mali. Stalno je vikao dede, dede. Kada smo mi otišli u socijalni rad kod tog vojčeta, vojkana, kako već. Deda star čovek kuka, hoće da vidi Stefana, a on nam kaže, ko ste vi? Moja majka je isto želela. Kada se ne rodio, ja sam otišao u Italiju. Sada se javila i rodbina od Zorice. Ona ima dve sestre, Jelenu i Janu, pričao je Goran pa nastavio. Ja sam našao tu neku decu, ličili su njih. Mi smo stupili u kontakt i ja sam dve godine plaćao, misleći da su to moja deca. Ja sam poslao i slike. Kada je Jelena vidjela njegova tetka od njegove majke sestra, ona je rekla, jel ti vidiš ovo? Dodao je on. Kako će to ići sa Stefanom? Da li ste se čuli? Pitao je voditelj. Ići će. I oni su u očaju. Čekaju. Hoću da ispoštujem taj dogovor i to je to, rekao je Goran. Mislio sam da ću se iznervirati, rekao je Čuba. To odrastanje i to meni je slika ostala kod druge njihove godine. Kada je ljubka njih preuzela, mi smo prestali svaki kontakt ispričao je Goran. Dobijao si zabranu prilaska zbog njih. Šta se to dešavalo? Kada su ih uzeli, ta hraniteljska porodica, oni su 7. februara otišli. I kada je majka otišla, rekla mi je, deca više nisu tu. Rekla je majka da su usvojeni. Ja sam otišao kod čoveka da pitam, da mi daju gde su otišli. Rekli su mi da nemaju, Međutim, ja sam reagovao kako sam reagovao. Došla je policija, platio sam novčanu kaznu. Prošlo je i neko vreme. Ja sam opet probao. Pričao je goran. A onda je Milan pitao čubu koji odgovor ga je najviše zaboleo. Svaki odgovor mi je bio bolan, ali je bio iskren. Vidi se da se borio za mene i brata. Baš je sada teško kada je otišao. Rekao je čuba jer je ubrzo došlo vreme da se rastane od Gorana.